ikeragere Ruto tachi gochorwa kuruibere no nyansobo ebinto Ruto agokora egente getangani gachaete a constitution ya Kenya koti ya motebeti amangana housing tabasa kona charakini ya kameri ya kanacha igo Ruto igachaete a constitution ya Kenya endo kende ya kabere igakobeteli abantu bamenye bunatagete affordable housing. This project actually this is the kenekige ntekenekige chikomotoma kamambia paka no nyanguruso. As I speak now no nyenaye ngosabu ngo na affordable housing no nyenaye inkiora na chiru affordable housing kero bwate omugako gosayo bwate chieka 10 ogagite bu au kobeteli chikomenya enyomba imo au konacha affordable housing nero ya motomanga aga advicewa agakaniwa agatebanga eyenero na inje avenue yogo chikulera abana inji kibeza right igo yanyora affordable housing yanyora abalimu abasigari abanyagitari abantu bange aba civil servants babwate chironi baruse chironi bakagenda bakagura amalimo bamenyeto amana gocha kerokoti yaligererie ko mokani akamereri igendo kende oise kolge Ruto na ninga cha kole campaign yae isa single man tabwati so food soldiers nero wesabera nero gokora nero gukwana nero kwiraneria now he is alone abantu oli food soldiers bairani maega baochi gukwana nya bayirorije bono he is alone and in the next 6 months na watu tarali sain singenje ya pressure na ende singenje bibe akoreria bakenya okay na barali sain get me well na barali sain my friend ngote yuna toliga abantu bamenyerete chifulisa omumenyerete chimikopo inki yakobekera abantu inacho by the way abantu basinyire na kibakomenya so Ruto himself otebiwe n'abantu chikanza cha motebiri iraba Kenya ngora iga kobaura chibese bakwa Kenya lero bagutara namaguru no ne chibese cyuko rine gari nchiyo go ainaro nare gukwana egero twirane asai kwara bateo.